Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Паддзахадон университеты гом ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон форум. Йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ ныфс ис, форумӕн кӕй уыдзӕн хорз фӕстиуджытӕ. Абон Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты цытджын ӕгъдауӕй байгом ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон форум «Сохранение исторической памяти в контексте глобальных изменений». Форумы организатортӕ сты паддзахадон университет, Цӕгат-Кавказаг федералон университет, Александр Горчаковы номыл дзыллӕйадон дипломатийы фонд. Форум байгом кодтой паддзахадон университеты сфӕлдыстадон къордтӕ. Форумы куысты хайад райста паддзахады сӕргълӕг Гаглойты Алан дӕр. Президент банысан кодта форумы темӕйы ахсджиагдзинад. Южная Осетия собрала талантливых, инициативных молодых людей со всех уголков России и из других государств. С учетом того, что в мире происходят глобальные изменения, очень важная тема форума, потому что практически все пытаются переписать, перекроить нашу общую историю, историю нашей общей Родины. И мы все вместе обязаны знать, изучать и знать нашу историю. Хочу сегодняшним участникам форума пожелать плодотворной работы, удачи. Уверен, что полученная информация в рамках форума пригодится в дальнейшем молодому поколению. Гаглойты Алан ма ӕрдзырдта Донбасс ӕмӕ Запорожьейы цы референдум уагъд цӕуы, уымӕн йӕ историон нысаниуӕгыл. Сегодня наши воины вместе с российскими воинами, с абхазскими воинами, с воинами многонациональной России защищают нашу общую историю. Защищают ту историю, которую наши старшие поколения, наши деды, прадеды защищали с 41 по 45 годы. Сегодня история повторяется. Если мы с вами не будем извлекать уроков из истории, вот эта история постоянно будет повторяться. Делегаттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Цӕгат-Кавказаг федералон университеты ректор Дмитрий Беспалов. Уый банысан кодта дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн кӕй ис рагон ӕмӕ хъӕрмуд ахастытӕ. Тема сегодняшнего форума достаточно актуальна именно в свете событий, которые сейчас проходят в мире. Безусловно, хотел бы в этой связи отметить, что и наш университет уделяет, наверное, огромное внимание именно противодействию попыткам фальсификации истории. Так, например, в университете в настоящий момент действует более 20 студенческих патриотических объединений, а только вот за последние годы мы реализовали свыше 300 мероприятий гражданской патриотической направленности разных направлений с охватом участников более 15 тысяч человек. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим йӕ раныхасы банысан кодта, университет йӕ ахастытӕ кӕй уӕрӕхдӕр кӕны Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕндӕр ӕфсымӕрон бӕстӕты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Я уверен, что та интеграция, которая сегодня происходит в вузовской среде, она будет и дальше продолжена. Я хочу отметить, что Юго-Осетинский государственный университет проводит огромную работу в сторону пропаганды не только осетинского языка, осетинской культуры и истории славной, но и пропаганды великой русской культуры. И будем и далее делать все возможное, чтобы великий русский мир, он крепчал, а мы, как составные части этого великого русского мира, были в единстве, потому что именно в единстве наша сила. Что я хочу сказать по поводу наших абхазских братьев. Дело в том, что у меня прекрасные личные взаимоотношения с Аликом Алексеевичем Гварами, ректор Абхазского государственного университета. Вот, и будем и далее делать все возможное, чтобы между нашими вузами были и дальше вот такие братские прекрасные отношения. Ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон форумы куысты хайад исынц делегаттӕ Абхазы паддзахадон университетӕй ӕмӕ Александр Горчаковы номыл дзыллӕйадон дипломатийы фарс балӕууыны нысанӕн фонды минӕвӕрттӕ. Фонд активно развивается и занимается большим числом различных проектов и реализует большое число мероприятий. И отмечу, что кавказское направление является одним из наиболее развитых и наиболее активных направлений деятельности фонда. То, что сегодня собирает, имеет такую возможность проводить мероприятия, это уже говорит о том, что мы сохраняем историческую память, память путем обмена информацией, объяснения различных событий, поделиться этими событиями. События 41-45 годов очень тяжелые, память осталась. Эта история затронула каждую фамилию, каждую семью 40-х годов. Уый фӕстӕ райдыдта форумы куыст. Паддзахадон университеты историон-юридикон факультеты декан, историон зонӕдты кандидат, доцент Гатыгкоты Гиви доклад бакаст ахӕм темӕйыл «Южная Осетия в Великой Отечественной войне». Афтӕ ма докладтӕ бакастысты минералон дӕтты Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты минӕварады дыккаг нымӕрдар Вячеслав Потапов, Цӕгат-Кавказаг федералон университеты гуманитарон институты директор, историон зонӕдты кандидат, профессор Марина Колесникова ӕмӕ ӕндӕртӕ. Форум уагъд цӕуы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетыл 90 азы сыххӕсты ӕмӕ Цӕгат-Кавказаг федералон университетыл 10 азы сыххӕсты цытӕн. Форумы хайад исынц 150-ӕй фылдӕр ӕвзонг делегаты, цыппар бӕстӕты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Ирина Гогинова, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Ӕрдзырдӕуыд ӕдасдзинад, арӕнгӕрон зонӕйы уавӕр ӕмӕ паддзахадон арӕны режим фехалыны фарстыты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны фарс фыццаджыдӕр размӕ кодта Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы пост сӕвӕрдта, уый фарст. Уый у ӕндӕгъддзинады фактор, уӕлдайдӕр та хъӕуы цӕрджытӕн. Самым важным вопросом, который озвучивается обычно осетинской стороной, является ситуация в районе населенного пункта Цнелис. Там пока что так и не разрешилась эта ситуация. Грузинский пост продолжает незаконно находиться на юго-осетинской территории. Работа по этому вопросу ведется. Общая ситуация, которая сейчас складывается на границе между Республикой Южная Осетия и Грузией, характеризуется как напряженная, но достаточно стабильная. Банысан кӕнын хъӕуы, радон фембӕлды республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕн фадат кӕй уыдзӕн фембӕлды хайадисджытӕй бынаты комментаритӕ райсын, инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн 10 ноябры. Абон Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕ, афтӕ ма Запорожье ӕмӕ Херсоны областыты Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны тыххӕй уадзынц референдум. Референдумы хъӕлӕс кӕнынӕн фыццаг фадгуытӕ байгом сты Херсон ӕмӕ Запорожьейы областыты, афтӕ ма Камчаткӕйы дӕр лигъдонтӕ цы рӕтты цӕрынц, уым. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Донбасс ӕмӕ сӕрибаргонд территориты хъӕлӕс кӕнынц ӕмхӕццӕ системӕмӕ гӕсгӕ. 26 сентябрмӕ цӕрджытӕн сӕ бон у схъӕлӕс кӕной сӕ хӕдзӕртты фарсмӕ, цы ӕвзарӕн фадгуытӕ ис, уым. Ӕрвылаз дӕр студентон клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕ балцы ацӕуынц республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Афтӕ уыд ацы аз дӕр. Ныр клубы уӕнгтӕн ӕмбырд уыдзӕн Кърозы хъӕуы ӕмӕ уый фӕстӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн сӕрдыгон сезон. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ клубыл ацы аз кӕй сыххӕст фӕндзай азы. Доныртыккӕгӕмӕй 25 сентябрмӕ Дзауы районы Кърозы хъӕуы студентон клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕн ис ӕмбырд, ома слет. Ацы мадзалӕй «Аполлон»-ы клуб сых кӕны сӕрдыгон сезон. Сӕрды клуб цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодта, уыдон уагъд ӕрцыдысты клубыл фӕндзай азы сыххӕсты юбилеймӕ ӕмӕ паддзахадон университеты 90 азы сыххӕсты юбилеймӕ. Мы сегодня начинаем новое дело. Надеюсь, что начнем и будет продолжаться оно успешно. Сегодня у нас начинается первый туристический слет клуба. Будет проходить он 3 дня, проходить на площадке Кросс. Мы выезжали на природу, завершая таким образом походное лето. Это бывало где-нибудь, где удобно и недалеко от города. Это первый туристический слет, и мы очень надеемся, что форма будет удачная и он станет традиционным. Так что пожелайте нам доброго пути. Мадзалы фӕлгӕтты клубы уӕнгтӕ Кърозы хъӕуы райтындзысты лагерь, уадздзысты олимпиадӕтӕ. Спортивон ерыстӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, жанрты закъӕттӕм гӕсгӕ, традицимӕ гӕсгӕ, арты фарсмӕ гитарайы зӕлтӕм ӕххӕст кӕндзысты сӕ уарзон зарджытӕ. Аполлоны клубы фембӕлды хайад райсдзысты клубы фӕлтӕртӕ иууылдӕр. У нас разработана программа, по которой мы будем проводить конкурсы, соревнования. То есть это вот такая площадка, на которой встретятся разные поколения клуба. Более того, с нами сейчас едут даже ветераны клуба, те, которые были в самом первом походе Аполлона. В 1972 году. То есть сейчас в кросс поедут люди, которые представляют собой практически все поколения клуба. Мы надеемся, что этот слет объединит эти разные поколения, подружит их между собой, и молодежь получит от старших все те очень нужные и очень важные понятия и восприятие жизни, то самое важное восприятие жизни, которое было всегда было присуще клубу, и то, что всегда клуб с гордостью нес, и надеюсь, что будет нести дальше. Хуссар Ирыстоны фыццаг туристон клуб Аполлон сырӕзт 1979 азы 1 марты. Уӕды паддзахадон педагогон институты истори ӕмӕ филологийы факультеты бындурыл. Йӕ бындур ӕвӕрӕг уыд историон зонӕдты кандидат Саулохты Тамарӕ Николайы чызг. Ацы мадзалӕй ма Аполлоны уӕнгтӕ ссардтой клубы бындур ӕвӕрӕг дзӕнӕттаг Саулохты Тамарӕйы рухс ном дӕр. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Ирина Гогинова, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 8, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 9, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.